أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على حبيب الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة جمعية الهداية APG، Association pour la Guidance، il faut jirmante an ta jam'iyyar malal umma kurpaiga jama'a. Irhu mal hadisi ka irba goran na an duka kai ko bar hadisi 40 Nawawi ka irfetan kan gace. Abu Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم سفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. حديث وكائر بيتن وانا تزائر موجن بردو. حديث دغور فوچري سيكا إن نور pepe beri abara hekana ihen no tetras ta waliga nga yar ko ce girga kwene ba ifo irbate hedi kuna irmo ga boriyo ceji ko ga jaso ceji de ya ngono mo jina boro kanar se me muna mwene hundi kayo mwene si sawani ne odo kaci: fa iza qataltum fa ahsinu alqitla. De no ba ka me munawi wa bar haika nona wiri burani. Wa iza zabahtum fa ahsinu az-zibha. De no ba ka me muna dummu wa dummu yadi burani wa sa te berkete ka me muna dino azaba tutuma an ko to hunde hunyoga. Wala yuhidda ahadukum safratahu. Ya kwene saka boron ba ka me muna dummu wuli kan ba ka dummun na o takobi kan ba ka dummun nadi mace hefu kan na mai faru san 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 mai faru yadi bene na hima a mobara mai muna di mo kuna nun goku gate a himamun mafaru yadi te mai muna di masu diya din nan wuri mai faru ka bayin maruka ka mai muna di cire a dummu. Wali yurahi zabihatahu. Domi din bar haikan na haika in ci wa kurfe ganani in gari ka hunde di ba hunu me muna di gano na soci kan cin na zaba tutuma. To dirba yara ta yi kwene ba wuyo ka kwe ko bara zanka a mace da boro na borowi ingawi haddu ka barka in ta boro sai wuyo da kurfe kuna non ci irin boran irin boriyo dam ka ja sai da makuna annabara irin na te berkete da ya irin mana hadisi wo da riba yayi za bon wodo ko ne iri gali ka sasa wanno irin wajina borokana ne wodo haika kai ko latiyun na aslama mana tabiya domi boriyo ce jiyo di kere akwai kogon na hanga tutu ma irin hulo sai di kuna da irba kuna irin wajin bora mana hadisi tutu ma kuna anar ci ba mo kaya su bora hima mahunan nan hansu ne za boron bowo ku sun mitan batakan bine mallaka domin bine di masu ka nan mace ne berketecin hansu ne sai a kuro boriyo di kuna na hadisi fa kuna guru ko wajiri sai ka la tagdab faraddada miraran la tagdab kacin masu biringa nga yara ka cika tonton kwene su biringa domi bine bara haifa ka a da kawu nga boron nan bongo koto in haifu ite ka ka da dun bite a banna da ya tabiya bora ne rikune na haikuru ja sai ce yo hune kuna dina kasin man na da ya wakati kurpe boron guru ko haifate nga indor pepe beri nadia ncina gurun bongo kuna mboce gino haidi kantari boriyo mo guna kuna ambar haikantari indor pepe beri yadda guna kuna. Hadisi fa ko kuna gun ko ciri sai ka la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Boron na bar haika ngana imani kube fa sai dai in ban nan hansine haikan ban nan bongo dai ya irin guna kadiya hunu ya mane hanga tutu makuna non guno ko sasawani woci bar sai ya ka irin kokari kalta biye burani irin kokari bai fori tek amo jirayo innar peke bir mare hin bongo na haika mane andibi kana hin bongo. Ya na hadisi fa ka iri yara ka kanara ka gun ko ciri sai ka man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Walika yadda ka innar pepe bir bara fo ka yadda kanani ka kiyama kawe lalle no ka abakaino falyakul khayran aw liyasmut. Da na mai feri ka baka sinni o ka baka haifaci an bar haika na alkhairici o amame da ne na yara kace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wal kana ne ka bai ka innar pepe bi nga ya himawi nan mabota ma sai ka yadda ka lallaci ya make yo a bara haifano ka ba kaino falyukrim jarahu an bar haika na mane gwarkas ne jirmani. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Walika yadda ka innar pepe bi nga ya himayun nan mabota ma sai ka yadda ka tabbatani ka ciyama kai bar haifaka abakaino falyukrim dayfahu an bar haika na yo jirmani na haifa zan ya taka takayo ka innar pepe beri gulforun na narmal tabiyi buryani nan gulforun na iri mana dini kari gana iri matai amo boriyo kasu huniyo haika innar pepe beri ci bongo kasu huniyo haika andebi kana bongo irke makatar tresen na daidai ciyo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.